Miqyaer lafkhoer nuisar of luf laer guiqlanq bif-eu lafkhoer dawqcawq puq ma de. Nymrcif aryamq nar, วิถีชีวิตคริสเตียนแท้ marjawv ni ghae-eu Kalizaq-eu daefjeq daefkawv laer aer-eu dawqpae taq-eu garkawv heukawv-anr tafler-awr nae ngaeqlar-eu laer laeqhmq lavsav taq-euq ma. Nymrcif-aq noeqtaq-eu maqlaeq nar, 29 deuv tiqdeuv-anr khawvlar dzeur mae de. 29 deuv tiqdeuv. Nar aqjeq garkawv uqdzan pyeuf nga laer ngeur nar, taqdawq nae aernar lawr, การคืนดีย่อมสำคัญกว่าเครื่องบูชาใดๆ Lawr-eu jeq navmaqtser, tsaqkhof dzoerkhof ler-eu jeq-aq muiqdzaeq-eu mae. Tsaqkhof dzoerkhof ler-eu jeq-aq, aqgeu jeq navmaqtser muiqdzaeq nga laer ngeur nar, lawr-eu shaer-eu jeq navmaqtser muiqdzaeq-eu mae laer aer-eu garkawv tiqkawv-anr tafler-awr nae ngaeqlar-eu laer laeqhmq lavsav taq-euq ma de. Heu-aq Miqyaer lafkhoer Kalizaq deuq yagawf yadzoer ler-eu, yagawf yagmq ler-eu, nuima tiqsiq taef-aer yataq-eu garkawv-anr tafler-awr nae ngaeq-eu dawqtsuif pyeuf-eu mae. Mirkhanqzaq-eu daefjeq daefkawv hawr nae Kalizaq daefjeq daefkawv maqgawf ler nya maqdzoer ler nya-eu dawrnaq-aer jav-eu garkawv tiqkawv-anr nymrcif ngaeqlar-eu laer laeqhmq lavsav taq-euq ma de. Mirkhanqzaq deuq nar, tsawrhaq geughaq nae-aer arnavni janr toer khawf ngeur-iq, tsawrhaq geughaq nae-aer arnavni janr coeq taq-eu khawfni ngeur-iq, tsawrhaq-eu saef-anr, tsawrhaq-anr bae saef-eu tiv-anr keuvler khawf ngeur-iq, uqduq tanq guiqlanq shar-eu aryamq-anr keuvler nar lawr, saef-eu saef-eu tiqkawv, zanr mr-eu zanr mr-eu tiqkawv-a laer noeq-awr nae teujeq-aer jav-euq mae. Ngeur mq ngeur nya laf laer, heugar dzoeqdzaq uvlanr-eu zanr bae maqtsaq ni, yawlaeq yawkhav-aer mrlaeq-eu lawr, corruption laer kur nga lawr, pyur jav ganq nya cu-eu, aqjeq janr-ir paq nga laer tiqghaq navnav noeq-eu mae. Aqjeq janr jir-eu nya paq nga laer lawr, paershuir nymr-anr damq naeq ir-eu yawmyaq nga nae nar, paershuir nymr damq nar beu, paershuir nymr-aq aqgeu gar nae lar, aqsur nae damq lar laer teunav nar maqcaw tser-eu baqda mirnae, heugar-anr bae ir-eu nga lawr. Khoertaef-aer maqngeur khawfni-aq, tiqghaq tiqgar navnav nar, murcoeq nymr pov laf damq ir-eu laq, lawr shaq-eu zanq-eu tsawrhaq bae cawba ir-eu laq laer lawr, hawlof janr nar khawfni-aq, guiqlanq za bae laer teujeq-aer noeq-eu mae. Mirkhanqzaq-euq nuinoeq nuidur-aq teujeq-aer jav-eu mae. Yawlaeq yawlaeq tiqjeq, yawmuiq yawmuiq tiqjeq-a laer tov-aer noeq-eu mae. Aerkhawf Kalizaq-euq zanr tafler nar, mirkhanqzaq-euq nuinoeq naeq-aer maqdzoer ler nya-eu tiqjeq jav-eu mae. Khoer aqgeu jeq nga, nawr yawmuiq jeq mrdov laf ngae tiqjawr, lafkhoer paw nae yawmuiq jeq mrdov laf gar Miqyaer mawf-eu baqda mirnae, lafnyir paw taef mr-eu shaer mr-eu gar mawf-eu maqngeur mirnae lawr. Miqyaer nar lafkhoer paw nae mrdov laf-eu jeq-anr, lafkhoer paw shawr-eu jeq-anr mawf duidui-eu tiqjeq pyeuf-eu mae. Teumirnae nymrcif nar, garkawv uqdzan dzan ma, การคืนดีย่อมสำคัญกว่าเครื่องบูชาใดๆ Tsaqkhof dzoerkhof ler-eu jeq-aq, lawr-eu shaer-eu yawqjeq navmaqtser muiqdzaeq-eu jeq pyeuf mae laer, garkawv kawvma uqdzan taq-awr nae ngaeqlar-eu laer laeqhmq lavsav taq-euq ma de. Heugar urlar nae hawlar-eu yawqghaq navluf lawr, ngaq-anr bae like laer bifnaeq laf-awq. Heugar bofdav laf nya ngar Facebook paw nar lawr, aqdir aqma nar dzeurlaf ngae lawnmr-aq, dawqpae taq-awr nae live สด laer janr teu-aq YouTube paw, วิถีชีวิตคริสเตียนแท้ teu-aq YouTube paw dawvdav-eu laer dawqpae taq-awr nae janr laf-euq ma de. Nar dzeurlaf ngae nae lawr. Aerkhawf ni-aq, khoer ngaq-euq heu hmq lawr, keu heu keu lawr, YouTube paw bi davler ni gharduq aqkawq maqbifnaeq laf baqda mirnae, heu keu zmqlar lef lawr. Nar heu keu nar, Facebook paw khawf ir nya, YouTube paw khawf ir nya laer tiqpov taef-aer nyiq pyawq luf ir nya ni janrnaeq laf baqda mirnae, heu hmq zmq nae ngeur maqngeur khawf ni-aq, tiqjeq maqngeur laer noeq nae lawr. Nyiq paw luf bi davler-eu ma de. Nymrcif nar, marjawv ni Jarlif guiqgui-aer Miqyaer-euq dawq maeq-eu laer uqdzan taqtaq-awr nae ngaeqlar-eu laer laeqhmq lavsav taq-euq ma. Heugar Jarlif ardeuv tiqdeuv aqter uqgui ma de. Maqngeur nar ardui ha-anr bae maqshawq lar-eu dur lawr. Jarlif ardeuv Maqtaeq yawhuiq 5 yawnyir 23-anr nae 24 lafkhoer laer boftaq mae. Maqtaeq sanqbof yawhuiq 5 yawnyir 23-anr nae 24. Nawr lawrduq khoertav tiqjeqpaq lawr-eu laer, lawr-eu laer ghae ngae, nawq-euq maernmr nawq-anr nuima maqsar-eu garkawv tiqjeq nav jav gar noeqdov lar nar, lawr-eu shaer-eu jeq-anr lawrduq maeqshi bi jav yaf-awr, nawq-euq maernmr naeq-aer janr tsaq geuf ghaq, janr tsaq geuf ghaq mirtsa par ghof pov lar-awr, lawr-eu shaer-eu jeq mr-awq. Lawr-eu shaer-eu jeq taqmr laer aer keuv maqnga lawr. Aerkhawf mrlar ngae tiqjawr lawr, lawr-eu shaer-eu jeq navmaqtser maeqhu yamr paq-aer ghae-eu tiqjeq jav khoer-aq, aqduimaf-euq aqyuif aqnyir aqdui ha-anr nuima maqsar ni tiqjeq navnav janrnaeq laf-euq jav nar, aqdui ha-anr noeqmawr lar nar, liqtuf khoer ngae nan ngaq-anr teujeq ngaeqlar ngaq nuima paer-eu, nuima paer-eu khoer maqshuf-ir nya laer lawr. Liqtuf beu, aqyawf gharduq nar, nuima bi paer ni gharduq ngaeq-eu maqngeur paq lawr le. Lawr maqyaef mar-aer lawr ngaeq nir gha lafkhoer caevlaeq ka nir gha lafkhoer ngaeqdzae-euq dur lawr. Aerkhawf ni-aq, liqtir heughaq-anr yawkhav ma-aer coeqler-awr nae, liqtuf nae ngaeq heudawq liqtir yawkhav coeqler-awr, nymr pov jawr-a liqtir khoerghaq Uqduq tanqnymr davler-awr nae, Miqyaer-anr damq ler-eu, dawqcar damq ler-eu laq, lawr, pyurdamq damq ler-eu laq, maqngeur nar aryamq damq siq ler-eu laq, nya-eu jeq damq ler-eu laq laer le ngae tiqjawr, Jarlif yawoer dmq lawnmr beu jeqzaq tsanr nae le-awr nae saef ler nga nae. Aerkhawf Jarlif yawshuif dmq lafkhoer-eu tsawrhaq deuq nar, aqduimaf deuq nar, jeqzaq tsanr tsanr saef ler-eu maqpar jav nga lawr. Lawrduq bae lekeuv ngae tiqjawr, aqyuif aqnyir tiq ghaq aqdui ha bae nuima maqsar-eu jeq janrlaf-eu jav nar, aqdui ha bae janrcoeq laf-eu jeq jav nar, aqdui ha bae janrbanq laf-eu jeq jav nar, jav mir-a laer noeqmawr lar nar, nawr lawr-eu shaer khoer baftaq-awr nae, nawq-euq aqyuif aqnyir lawr, liqtuv-eu ghaq jawrgar of-aer nae, aqtir huq ja tsaq-ir-awq jeq. Khoer tsawr mirtsaq hawr-eu lavtsaq ghaq-awr nae tsawr mirtsaq hawr ghoflar-awr nae Miqyaer-anr bae lawr-eu jeq mrlar-awq laer aer-eu mae. Narhaq-eu dawq, aqduimaf Kalizaq deuq Miqyaer-anr jawrnan nan uqduq tanqnymr davler-eu teu, tiqghaq navnav-anr bae nuima paer-eu lafkhoer, tiqghaq navnav-anr bae, tiqghaq navnav nae janrcoeq naeqlaf-eu, ngaeqcoeq naeqlaf-eu, yawqhar yawqha coeqler taq-awr nae lawr, tiqghaq navnav baqda mirnae aqdui ha coeqler taq-awr nae, Miqyaer-euq uqduq tanqnymr le le-aer guiqlanq sharshar jawrluf maqsiq lor. Iqnan-aq, heulof-aer ghae-eu tsawrhaq-euq nuima-anr maeqni gharduq Miqyaer-euq dawq keuvle-eu mae de. Nuima maqsar-eu iqbax maqpyaeq nya-eu, nuima paer-eu iqbax maqpyaeq nya-eu, liqtuv janrnaeq laf-eu baqda mirnae, miqtuv janrnaeq laf-eu baqda mirnae, nuima duirma paer nya, iqbax maqpyaeq nya. Heu hmq pi taq-awr nae, Miqyaer uqduq tanqnymr-anr le le-aer guiqlanq shar-eu armyav ghaq jawr le. Jarlif heudeuq lafkhoer nar, aqteu ghof ghof khof-aer nae lavtsaq-ir laer aer-eu mae. Lavtsaq-ir laer aer-eu mae. Teumirnae Kalizaq deuq tiqghaq navnav Jarlif ardeuv heudeuq guiqmawr taf nar, aqjeq baqda mirnae guiqlanq maqshar ler nawr laer narhaq ngaejawr, khoerghaq-anr coeq nya, khoerghaq-anr byae nya, khoerghaq-anr bae nuima paer nya, iqbax maqpyaeq nya, teu baqda mirnae, iqbax maqpyaeq nya nar-euq uqduq tanqnymr-anr lawr-eu shaer jeq taqmr lar laer Jarlif lafkhoer boftaq ngar guiqmawr beu teu baqda mirnae uqduq tanqnymr maqdav ler laer aer jawr nga lawr. Narhaq-eu dawq maqdav ler-eu teu yawmuiq mae laq? Ghovshaw lar taef lawr. Maqdav ler-eu teu yawmuiq mae laq? Davler-eu yawmuiq jeq pyeuf-awr, yawqha nae nuima paer-eu khoerghaq nae lavtsaq khof-eu jir ni yawmuiq jeq pyeuf-eu mae. Yawmuiq jeq nyiq jeq mawrlar teu, nyiq jeq maqmr ni arma, maqmuiq-eu yawdoer jeq-anr uqduq tanqnymr maqdav ler ni, Miqyaer-anr jaceuq-eu maqjav, Miqyaer naeq-aer tsoftsaf-eu maqjav, Miqyaer naeq-aer cawqcawq maqjav ni yawceuv ceuv-eu laer tiq ghaq taef-aer lawr, tsawrcawv lof-aer tiq ghaq taef-aer daef daef jawr-eu khoer muiqdzaeq ma laer noeq-awr nae daef-eu tiq ghaq navnav jawr nga. Guiqlanq maqshar ler-eu yawmuiq jeq mr maqngeur-a lawr. Nuima paer-awr nae tiq ghaq navnav byae-eu baqda mirnae, uqduq tanqnymr tiqsiq lafkhoer maqle ur nyani jawr-eu khoer yawmuiq jeq maqngeur-a. Miqyaer-aq yawmuiq garkanr aqgeu jeq laer pandanr naeqlaf nga nar, khoerghaq nae-aer ja tsaq khof ler laer mae. Tiqpov tiqnav teu aqdir armar nar, dirdaq-aer mr-awr nae, dirdaq-aer lavpaer-awr dirdaq-aer bicoeq ler ma laer janr-eu maqngeur nga lawr. Tiq ghaq navnav nar, maqyaef maryaef-aer laq lawr, caevlaeq mar yaq mar laq laer-euq maqngeur nar khawf ni-aq, ngaeq nir gha lafkhoer janr nir gha lafkhoer coeq ler-eu laer baw-euq baqda mirnae lawr, tiq ghaq tirghaq maqdur ler nga nae, khoerlof-aer ghae-eu gar nae coeq ler taq-awr nae, uqduq tanqnymr maqdav ler ni khoerghaq maqpyawq maqmawr nya maqmawr mawf nya laer, nuima khoer paer paer maqdav ler ni jawr-eu mae. Jarlif ardeuv tov jav nga teu baqda mirnae ngar maqdav ler. Ngar davler-awr nae guiqlanq shar ler-awq ni Miqyaer jeq maqhageuf nga ta. Lawr-eu shaer jeq taqlawr taqshaer lar laer aer nga laer, maqdav ler ma ngar jir ni laer noeq noeq jawr-eu. Maqdav ler ma aer teu yawmuiq mae laq nar, ghovshaw taef lawr. Yawmuiq garkanr nar aqgeu jeq nga Miqyaer nae panmaeq naeqlaf-eu, yawqha aqyuif aqnyir jawrgar of khof-ir-awr nae, nawq-anr bae nuima lavcawv naeqlaf-eu, nawq-anr bae lavcoeq naeqlaf-eu, nawq-anr bae nuima bi paer paq-aer janr naeqlaf-eu, khoerghaq jawrgar ghof khof-ir-awr, nawr aqter uqja tsaq khof-ir-awq jeq. Khoer tsawr mrtsaq hawr lar nae Miqyaer bae lawrnaeq-ir-awq laer, Jarlif heudeuq lafkhoer marjawv ni boftaq-euq mae. Heu-aq, Yeqsur Kali-euq khaqmae-anr nae maeqdov yaf-awr nae ghaqkhaer deuq nae bof-aer bofdav taq-euq dawq pyeuf-eu mae de. Yawqghaq yawq nae maeq-eu, yawqghaq yawq nae ngaeq-eu, saqlaq lor tiq ghaq nae ngaeq-eu laer khawf maqngeur-a. Aqbawr-euq pyur nae heughaq nae maeqdav taq-eu laer khawf maqngeur-a. Aerkhawf Miqyaer-euq Jarlif lafkhoer tov-aer boftaq nga laer, jaduq jamawr lar-awr nae jashaw-eu jeq geuf pyeuf ma de. Teumirnae Kalizaq deuq-or, yaeqbawq saerlu-aer nuima cawv cawv-aer, tov-aer taqpar jawr, aqduimaf tiq ghaq tirghaq tsaq khof dzoer khof ler khoer-aq, muiqdzaeq-eu jeq pyeuf mae laer aer mae de. Heu Jarlif heudeuq lafkhoer nar, aqdui nae aqcawq-anr janrcoeq-ir-eu gar aerkeuv maqngeur-a. Aerkhawf nae aqcawq nae aqdui ha-anr janrcoeq naeqlaf-eu gar coeqler-eu heughaq, janrnaeq laf khoerghaq jawrgar ir-awr nae lavtsaq khof-ir laer aer mae. Tiq ghaq tiqnav nar, ngaq nae lavcar-eu, ngaq nae lavbanq-eu maqngeur gar khoerghaq nga, ngar jawrgar lar nae-euq iqbax yashar pyaeq lar-eu, ngar ir nae iqbax yajur-aer yashar pyaeq-ir-a laer tiq ghaq navnav teujeq-aer noeqnoeq jawr-eu mae. Aqdir aqmar Jarlif heudeuq lafkhoer nae marjawv ni boftaq nar, coeq-eu ghaq ir-awr nae lavcoeq naeqlaf-eu ghaq jawrgar ir-awr yangaeq cawq-ir-a laer aertaq-euq mae. Teu-aq, teu mae de, mirkhanq-eu daefyaef daefkawv hawr nae Kalizaq daefyaef daefkawv teu maqgawf ler nya-eu maqdzoer ler nya-eu tiq ghaq tiq kanr can-eu dawr naf-aer jav-eu garkawv tiqjeq pyeuf-eu mae. Mirkhanqzaq deuq nar, ngaq-anr aqsur ghaq nae lavlaeq nga laer khoerghaq lar nae, yabi aqjox paq nga taq-aer dawq nar kawq tor laer nga lawr kawq-awr kama kawq-awr aqpaq-iq, iqbax yabi sharpyaeq lar. Ngar coeqler taq nya, ngaq-anr deuqler taq nya, Ngaq-anr lavdeuq lavcoeq naeqlaf khoerghaq lar nae iqbax ya pyaeqlar nga gar ngar jawrgar lar-awr laer mirkhanqzaq deuq nuinoeq nar teujeq-aer jav-eu mae. Teujeq-aer mawf-awr nae teujeq-aer geufmawf-eu mae. Aerkhawf Miqyaer-euq lafkhoer nar aqgeu jeq laer jav nga laer ngeur nar, nawr coeqler-eu ghaq pyeuf nar coeqler-eu heughaq lavcoeq naeqlaf ghaq jawrgar ir-awr nae, nuima paer-eu heughaq nuima lavpaer laf-eu ghaq jawrgar ir-awr nae lawr, ya ja tsaq geuf ir-a laer aer-eu mae de. Laer Jarlif lafkhoer teujeq-aer marjawv ni boftaq mae. Kalizaq deuq-or, Miqyaer-euq dawq heu nar ni keuvle-euq aqduimaf nuima ghanrghanr-aer lawr, naqbawr piqtae-awr, myavnuiv piqtae-awr Miqyaer-euq Jarlif maqgeu ni, naqbawr piqtae-awr Miqyaer-euq dawq-anr maqgeu ni, nuima piqtae-awr nuima lafkhoer maqbi gar anr keuvni, lawr shaqdaef shaqnar, shaqdaef shaqnar maqbi anr ni, Miqyaer-euq dawq-anr mrcaw paq-aer ghae nuima maqpi ni, tov-aer nuima ghanrghanr-aer naqbawr piqtae piqtae-aer myavnuiv piqtae tae-aer daef daef jawr ma lor. Maqpar pyeuf nya. Tov ghae nar aqduimaf daefzir lafkhoer-anr guiqlanq pyeuf pyeuf-aer maqghae-a lawr. Miqyaer-euq mirkhanq-anr naeq-aer khawf ni maqtaf-eu daefjeq daefkawv pyeuf-eu mae. Tov ghae nar, Miqyaer-euq mirkhanq naeq-aer taf-eu daefjeq daefkawv aqjox ghae nga laer ngeur nar, aqdui nuima paer-eu ghaq nuima lavpaer laf-eu ghaq jawrgar ir-awr nae ya ngaeqcawq-ir. Aqdui coeq-eu ghaq lavcoeq naeqlaf ghaq jawrgar ir-awr nae ya ja tsaq geuf-ir. Aqdui-anr mae lavcawv naeqlaf ghaq, aqdui cawv-eu ghaq pyeuf nar, lavcawv naeqlaf ghaq jawrgar ir-awr nae ya ja tsaq geuf-ir-a laer teugar aertaq mae. Tov mar-iq ngar aqjox ja tsaq geuf-ir paq nga. Khoerghaq ardzaeq-aer dza beu, khoerghaq ardzaeq-aer doer beu, ngar aqjox ja tsaq geuf-ir paq nga. Lawr, Miqyaer ghaq bifnaeq-a mae. Guiqlanq shar-awq. Ngar khoerghaq jawrgar ngaeqcawq-ir nyani, ngar khoerghaq jawrgar ir nae ja tsaq geuf-ir nyani, ngaq-euq nuima heu navni cawvcawv jav-eu Miqyaer-or, ngaq-anr bae nawr tiqpov lavsav naeq-aq sher. Khoerghaq jawrgar ir nae ja tsaq geuf-ir nyani gharduq nawr garkanr janrnar naeq-aq sher. Guiqlanq tseqshar lafkhoer ir-awr nae ngaeqcawq-ir-awq. Tov-aer nar, muiqdzaeq dzaeq-eu jeq pyeuf-eu mae. Dzeur ya-eu, dzeur ya ngaejawr, ngar jawrgar tiq ghaq lar-awr nae Kalizaq mur lafkhoer dzoeqdzaq urlanr-eu aqyuif aqtsu keuvler-eu tiq ghaq lar-awr nae lawr, lawr, liqtuf nae janrcoeq naeqlaf nya. Saqlaq-or, ngaq-anr bae ngaq-anr jawr paq nga, ngaq-anr yawduir ma-aer coeq-aer nya. Liqtuf nae ngaq-anr aqyawf naeq-aer-euq aqyawf ha naeq-aer kavma kav geuf geuf-aer-euq Miqyaer gar mr jawr-euq khoer, tsuif nuikhof keuvle nya laer-aq, liqtuf khoerghaq khoerjeq jeq janr khoerjeq janr nae ngaq-anr bae nudzae laer laejae-eu baqda mirnae ngar, lawr, committee-eu lafkhoer maqya urler-aq, kavma kav lafkhoer maqya urler-aq, ngaq-anr nuima khoer cuiv laer coeq lar maqngeur nya. Ngar aqjox janr paq nga, ngar ciqcurni ya caev mae laf maqngeur nar, ngar liqtuf nae ya ja shawq-aer-a laf laer, ngar jawrgar ngaeqcawq lar-eu mae lawr. Naqliq tiq laf nyiq laf-aer ghaqni ngaeqcawq-awr nae ghaq bif-awr nae bi ghofler-eu ma. Aqdui ghaq khavdzaeq-eu ghaq, aqdui nuinoeq bawqdzaeq-eu ghaq, aqdui guiqlanq saflar pawdzer tsawrkhav khavdzaeq-eu ghaq lawr, saflar pawdzer aqnyir, saflar pawdzer zaq jawrgar ir-awr nae ya ngaeqcawq-ir mae de laer aernaeq ma. Jarlif heudeuq lafkhoer teujeq-aer mawrlar-eu mae. Aqcawq-anr lavcoeq lavcoeq-ir can-eu, aqcawq-anr bae lavlaeq lavlaeq-ir can-eu, tsawrkhav khav-eu tsawrhaq maqngeur-a. Nuinoeq khawf ni-a tsawrkhav maqkhav, tsawrganr khawf ni-a tsawrkhav maqkhav lar. Teubaqda mirnae mawrdo beu tsawrkhav khavlar-eu dur lawr, tsawrmawq mawqle-euq dur. Aerkhawf nuinoeq nuidur nuima teu, zaqsiq tsawrganr deuq tsawrkhav maqkhav lar-euq mirnae aqcawq-anr bae janrcoeq coeq jav nga nae. Nar aqdui ha arkhof zaq khawf ni-aq, tsawrganr maqaer, Miqyaer nuijan maqaer, ghaq khavdzaeq-eu ghaq pyeuf nga. Teubaqda mirnae lawr, ghaq maqkhav ghaq jawr ir-awr nae ya ngaeqcawq-ir-eu mae. Lawr-eu shaer heughaq aqgeu jeq ghae nga. Aqyawf saflar pawdzer ghaq khav-euq tsawrhaq pyeuf mae. Uqduq tanqnymr davler davler-aer lawrler shaerler-eu, uqduq tanqnymr davler davler-aer Miqyaer-anr bae uqduq tanq guiqlanq sharler-eu, aqyawf ghaq khav-eu tsawrhaq pyeuf-eu baqda mirnae, ghaq maqkhav tsawrhaq tiq ghaq nae lavlaeq laf-euq gar ir-awr, nawr-anr ja tsaq geuf-ir-awq laer Jarlif heudeuq lafkhoer ghaq teujeq-aer bifnaeq laf mae de. Ardzaeq-aer le mir-a. Lawr, Jarlif ardeuv yawbae deuv taef khawf ni-aq, artser tser peu-aer ghaq ni le nga de. Tiqjeq maqngar de, par gui dav-iq ma tiqdeuv siq. Jarlif ardeuv tiqdeuv par gui ma siq. Maqtaeq yawhuiq 18 yawnyir 15. Maqtaeq sanqbof yawhuiq 18 yawnyir 15 laer boftaq-euq mae. Nawq-euq maernmr nawq-anr mrlaeq laf nar, aqyawf jawrgar ir-awr aqyawf-euq yawlaeq toeqmaeq naeq-awq. Khoerlof-aer janr ngae, yawqha maernmr yawkaq taef-aer ciqcurni janr-awq. Nawq-euq aerdawq-anr aqyawf narhaq naeqlaf nar, nawq-euq maernmr-anr nawr par za khof-eu gar dur-eu mae. Aqeuq dovlar laer taef-aer laejae nya. Sar smq ni jawr ngae aqeuq maqeuq dovlar lawr. Dawq ngaeq ngae nar lof dovlar nya. Heu nar beu, uqma nae ghaq yawkhar ya zmq baqda mirnae lawr. Dawq ngaeq ngae heu ghaq yawkhar ya zmq maqde tiq ghaq nav nav nar, maqnoeq siq nya. Ghaq jeq par ya zmq maqjir heu dov-aer lawr. Ma, dawq ngaeq ngae heu ghaq yawkhar ya zmq baqda mirnae lawr. Nawr heuyar yuf-eu nar-eu tsawrhaq dawr dawq maqngaeq coer-eu jeq baqda mirnae nga nar ghaq juq baqda mirnae mae. Aerkhawf dawq khar ngaeqdov laf coer-eu tsawrhaq tiq ghaq aqgeu ghaq maqkaq ghaq khav-eu baqda mirnae dawq ngaeq ngaeqdov-a nya mae de. Lawr, ghaq khav maqkhav aqyawf dawq ngaeq gar haw nar siq-ar mae, heuyar yuf-eu tsawrhaq deuq lawr le. Teumirnae ngar heugar dawq ngaeq ngaeq lar khawf ni-aq tiq ghaq nav nav maqsiq nya. Ngaq ha saqlaq heudeuq naqliq 30 peu ngaeq-eu 40 peu ngaeq-eu teu-ar ma, ghaq arnavni zmq nga laer tiq ghaq nav nav maqsiq nya lawr. Aerkhawf ni ngaq ha nmr-aq yawzaq-anr ngae nae, zaqguq-anr ngae nae Miqyaer gar mr-eu dawq lof ngaeq ngae huiqlar-eu baqda mirnae lawr, lavdaq dzeur-eu mir-a lawr. ghaq arnavni zmq nga laer siqnya mawf nar, tiqnan nan gani aqduimaf gar mr-eu navni zuiqzuiq ghaq zmq nga jir de lawr. Nuinoeq nuidur nuima dawqtawvluf laer lawr, zmq-anr nae ngaeqdov-euq baqda mirnae lawr. Ngaq 30 peu laf 40 peu laf maqngeur nar naqli 1 laf laf laer ngaeq-eu teu lawr. Tsawrhaq tiq ghaq tiqnan nan gani gar mr-eu navni ghaq doer doer mae jer, aqyawf tiqkawv navni doer-eu. Teumirnae ngaq-euq gharduq khawf nae ngeur mya, Miqyaer gar mr-eu ardanq bae ngae dzeur ya 20 khof dzaeq ngae nae lawr. Miqyaer gar mr danqbae lar ngae nae davler-awr nae, 20 peu 30 peu laf laer guiqlanq dawq bimaeq teu arlor maeqsaq gha taf nar, tiq ghaq naeq-aer dawq ngaeq ngaeqcawq mawf nya jeq mirnae, ghaq doer doer-eu mirnae, janrmawf nar, yawqha yuf lawr bae yawqha-euq khofler-awr nae lawr, sharsuq ni lawr yuf jawr mawf nya. Aerkhawf ni-aq, arnan aryamq dzeur taf nar beu lof-aer lavdaq taq-awr nae lawr, maeqsaq gha-awr nae paq dzan dzan dzan-aer maeqbawq bawq bawq-aer ghawqmya jeq lof-awr tiqnan nan ga-awq janrnya mya. Heu nar beu heu tiv tafler nga lawr. Aerkhawf uqshoe guidzeur yaf Jarlif ardeuv deuv-anr hawsher, Maqtaeq yawhuiq 18 yawnyir 15 lafkhoer aqjeq laer aertaq-euq nga. Nawq-euq maernmr tiq ghaq nawq-anr bae mrlaeq naeqlaf-eu jav nar, nawr ir-awr, haeq de, coeqlar-eu ghaq, aqcawq nae bimr banq-eu ghaq, heughaq ir-awr nae, mrbanq naeqlaf-eu ghaq jawrgar ir-awr ya ngaeqcawq-ir-a laer Jarlif heudeuq lafkhoer boftaq-euq mae. Nawr ir baebae ngae pov, ngaeqcawq-ir laer ghae ngae pov, armyav ghaq ya ir nga. Nawr tiq ghaq taef-aer ir-awr nae ya ngaeqcawq-ir mae jer. Liqtuq ngaq-anr mae janrcoeq naeqlaf nar, aqdui liqtiv pyeuf nar, liqtuq jawrgar tiq ghaq taef-aer, liqtiv tiq ghaq taef-aer liqtuq jawrgar ir-awr nae ya ngaeqtsaq geuf-ir mae. Nar Maqtaeq yawhuiq 18 yawnyir 15 nae par gui tsaf ghae lef nar aqdui ha mawrlar mae lawr. Liqtuq jawrgar ir-awr nae ngaeq-ir-eu khoer tiq ghaq taef-aer ir-awr nae ngaeq-ir-eu khoer, liqtuq maqhageuf-awr yawqha yawlaeq yawqha maqtawv ni, aqdui ha bae dawq ngaeqdav ngaeqdav-aer nuima parbi paerdzaeq lar-eu jav nar lawr, aqduimaf siqnya-eu maernmr nyiq ghaq smr ghaq sheuq-awr nae ir-awr nae ngaeqcawq-ir-awq laer nga. Lawr, teu nar beu Kalizaq cawqcawq Kalizaq-aer keuv dawqtsuif pyeuf nga de. Ngaeqcawq-ir-awq. Ngaeqcawq-ir-awq ni maqgeuf ma de laer ngeur nar khawf ni-aq, liqtuq-eu ghaq sheuq-awr nae lar-awr nae uqduq tanqnymr-eu maeqshi lawr, maeqbawq bawq dzaq lafkhoer bi ngaeqcawq lar-awq laer nga. Heughaq yawlaeq mr khawf ni yawlaeq maqtawv, yawqha yawlaeq yawqha maqtawv-awr, lawr, iqbax sharpyaeq-eu dawq maqjav, nuima ghanr-aer tov-aer daefcawv-eu baqda mirnae, Kalizaq mur nae tsawrmyanr siqdzae dov ghae-awq laer, lawr, aqyawf arduq artiv aqyawf arteu jeq-aer jav-euq mae de. Nar heu nar beu, Yeqsur Kali nae Kalizaq mur lafkhoer dzoeqdzaq uvlanr-eu ghaqpyawq tov-aer biftaq-euq jav-euq mae. Aerkhawf nymrcif ngar ngaeqlar mawf-eu nar, aqjeq garkawv uqdzan pyeuf nga. Tsaqkhof dzoerkhof ler-eu khoer-aq, yawqha-euq maernmr naeq-aer, yawqha-euq cawq naeq-aer, yawqha Kalizaq cawqcawq Kalizaq deuq le, kuini ka laer kur nga taq-aer dawq nar, tsaqkhof dzoerkhof ler-eu khoer-aq, nawr Miqyaer-anr aqgeu jeq damq le, damq-eu khoerjeq navmaqtser muiqdzaeq poeqdzaeq mae jer. Aqduimaf Miqyaer-anr damq ler-eu aer ngae tiqjawr aqgeu jeq damq ler le, aryamq damq ler-eu mae, pyurshuir damq ler-eu mae, yawqha-euq yawnya yawqha damq naeq ler-eu mae. Miqyaer-anr jaceuq-eu tersar aqdui ha damq naeq ler-eu mae. Heumyav jeq jav mae, aqdui-euq zir damq naeq ler-eu mae, Miqyaer-anr bae heumyav jeq jav-eu mae. Heumyav jeq-eu navmaqtser aqgeu jeq poeqdzaeq nga laer ngeur nar, yawqha-euq aqyuif aqnyir naeq-aer tsaqkhof dzoerkhof ler-eu jeq-aq muiqdzaeq mae laer Jarlif lafkhoer teujeq-aer ghaq biflaf-eu mae. Aqngeur dzaeq nar arnavni par muiqdzaeq nga. Yawqha-euq aqyuif aqnyir naeq-aer tsaqkhof dzoerkhof ler-awr, uqduq tanqnymr oe-awr, Miqyaer bae lawrnaeq-eu jeq mr-aer Miqyaer hageuf hageuf-aer parjav nar dzaeq arnavni par muiqdzaeq nga. Teubaqda mirnae, tiqghaq navnav ngaq-anr jawrcoeq naeqlaf nya de laer-euq uqduq tanqnymr siq-anr maqdav ler laer, nuima paerpaer zirga ni maqdav ler-eu teu yawmuiq jeq mr ma laq laer narhaq paq ghae lar uqshoe ardanq bae ngae ngaeq dzeur-euq lof-aer, yawmuiq jeq mr-eu maqnga. Yawmuiq jeq mr-eu khoer aqgeu jeq la, tsaqkhof dzoerkhof ler-awr Miqyaer uqduq tanqnymr davler-eu mae, muiqdzaeq-eu jeq pyeuf. Teumirnae, Jarlif heudeuq lafkhoer aertaq nar, aqcawq aqdui ha-anr janrnaeq laf nar, aqdui ha coeqlar-eu ghaq deuqlar-eu ghaq ir-awr nae ya ngaeqcawq-ir-eu lawr, tiqghaq taef-aer ir-awr nae ya ngaeqcawq-ir-eu laer aer-eu dawqtsuif pyeuf mae de. Maqkuv sanqbof yawhuiq 9 yawnyir 50. Maqkuv sanqbof yawhuiq 9 yawnyir 50. Nymrcif nar arcuiv yawkawr kawr yasaq jeq nga de, 30 peu-anr maqle keuv nya jeq nga lawr. Aerkhawf lor le ma de. Maqkuv sanqbof yawhuiq 9 yawnyir 50 lafkhoer laer boftaq-euq mae. Saqdeuq-aq yawmuiq mae. Aerkhawf saqtsa tav-eu byov-ir nar, saqtsa par tav larni aqjox-aer par janrnya nmr. Nawmaf lafkhoer cawqcawq taf-eu saqdeuq saqtsa bi anr-awr, tiq ghaq tirghaq tsaqler dzoerler-eu lafkhoer daef-awq. Gar marjawv ni boftaq-euq mae de. Saqdeuq nar yawmuiq mae jer. Saqdeuq saqtsa tav-eu saqdeuq khoer-aq yawmuiq mae jer. Nar teu baqda mirnae, saqtsa tav-eu teu maqbi byov-ir ni lavsav-awq laer aer-eu mae lawr. Nar heugar lafkhoer aqgeu jeq laer aertaq-euq nga laer aernar, saqtsa tav-eu byov-ir nar, aqjox-aer par tav khof lar nya nmr laer nga. Teu baqda mirnae, saqtsa tav-eu teu maqbi byov-ir ni lawr, saqtsa tav-eu teu maqbi byov-ir ni lavsav-awq jer. Dawqtsuif aqgeu jeq laer aertaq nga laer nar, Jarlif heudeuq lafkhoer par ja shaw taq-euq mae. Saqtsa tav-eu khoer maqbi byov-ir ni aqjox-aer gar aerkeuv nga laer ngeur nar, lawr, nawmaf lafkhoer cawqcawq taf-eu saqdeuq saqca anr-awr bi anr-awr, tiq ghaq tirghaq tsaqler dzoerler-eu lafkhoer daef-awq. Tiq ghaq tirghaq tsaqler dzoerler-eu lafkhoer, laejae laejae-aer daeftsaq daeftsaq-aer, daeftaf daeftaf-aer, daefdav lef-eu khoer mae jer saqdeuq saqca taf-eu jeq pyeuf-eu laer dawqtsuif teugar aqyawf lafkhoer puirtaq-euq jeq jav mae de. Taq-aer dawq nar laer boftaq mae. เกลือเป็นของดี saqdeuq aqyawf muiq jeq pyeuf mae. แต่ถ้าเกลือหมดรสเค็มไปแล้ว saqdeuq saqca taf-eu byov-ir nar, จะทำให้กลับคืนอีกอย่างไรได้ Aqjox-aer parbi tav khof lar nya nmr. ท่านทั้งหลายจงมีเกลือในตัว Nawmaf yawqha-euq lafkhoer yawqha saqdeuq bi anr-awq. Saqdeuq bi anr laer khoer aqgeu jeq dawqtsuif pyeuf nga laer ngeur nar, และจงอยู่สงบสุข lawr. Tiq ghaq tirghaq ciqcurni, tiq ghaq tirghaq gardzaq garkawv maqjav ni, tiq ghaq tirghaq ciqdanq ciqtanq ciqtuv-eu maqjav ni, tiq ghaq tirghaq tuvluv jawvlar-aer lavtuv lavjawv-eu maqjav ni, ciqcurni naeq-awq jer. สามัคคีซึ่งกันและกัน nuima gmgm-aer tiq ghaq tirghaq nuima gmgm-aer daef-awq laer taq mae. Tiq ghaq tirghaq ciqcurni daeftaf-eu laer laejae-eu, nuima tiqsiq taef-aer gm-awr nae daeftaf-eu laer laejae-eu teu mae jer de, saqca tav-eu laer teugar keuv mae. Saqca maqtav nar dov-aer gar keuv nga. Tiq ghaq tirghaq lavcoeq-eu ngar nae, tiq ghaq tirghaq coeqler dzeur-eu taf nar, saqca tav-eu khoer byov-ir taf nar, aqjox-aer saqca par tav khof lar nya nmr. Ngeur mya laq? Saqca tav khof lar nyani gharduq tsawrhaqzaq deuq aqjox-aer janr nga. Tiq ghaq tirghaq tsaq khof dzoer khof ler ni, tiq ghaq tirghaq iqbax pyaeq-awr, tiq ghaq tirghaq ya tsaq khof dzoer khof ler-eu mae laer aer-eu dawqtsuif pyeuf ma. Teumirnae, Jarlif heudeuq lafkhoer-aq, tiq ghaq tirghaq nuima maq lavcawv maeqhu, maqbi lavcawv ni, saqca tav khoer maqbi byawq-ir ni, saqca tav tav-aer lavsav gharduq maeqtaq-eu dawq pyeuf mae. Uqshoe gui dzeur laf nar, saqca tav-eu byov-ir taf nar aqjox ya janr nga laer Miqyaer-euq dawq lafkhoer teujeq-aer bof. Ir-awr nae ya ngaeqcawq-ir mae, ir-awr nae ya tsaq khof ler mae. Uqshoe-a taef lawr. Aerkhawf Maqkuv sanqbof yawhuiq 9 yawnyir 50 nar, saqca tav khoer maqbi byawq-ir ni, aermawf nar, tiq ghaq tirghaq ciqcurni daefnya khoer, daef daef-aer daefdav nyani, tiq ghaq tirghaq nuima gmgm daef khoer, tov-aer lavsav lavsav-aer bijav ni gharduq lavsav lavlef-awq laer ngaeqtaq-eu dawq pyeuf-eu mae. Teumirnae Kalizaq deuq-awr, nawr hawr nae ngar gardzaq garkawv yawkhav-aer lavdov coer-eu tsawrhaq pyeufle laq? Maqngeur nar, gardzaq garkawv maqbi dov-ar ni yawmuiq muiq-aer laejae laejae-aer lavsav-eu tsawrhaq pyeufle laq? Nawq-anr nae ir, ngaq-anr nae ir-eu mae. Nawr hawr nae aqdui-anr nae ir-eu mae. Nawr aqjox daef-eu tsawrhaq pyeufle, nawr aqjox ghae-eu tsawrhaq pyeufle, nawr aqgeu jeq-anr laejae-eu tsawrhaq pyeufle, aqdui-anr nae ir-eu mae laer aer-eu dawqtsuif pyeuf ma de. Arsiq saqler-eu Jarlif ardeuv tiqdeuv pyeuf ma. 22 peu aer ghaq ni khawf-ar nga de. Yawrbav sanqbof yawhuiq 12 yawnyir, Yawrbav laer par nya siq, Lormav sanqbof yawhuiq 12 yawnyir 18. Lormav sanqbof yawhuiq, Lormav sanqbof yawhuiq 12 yawnyir 18 lafkhoer laer boftaq mae. Tsawrhaq yawqghaq navluf naeq-aer tsaqler ni, yawqha khar ghaenya-eu lof-aer laejae-awr daef-awq. Tsawrhaq yawqghaq navluf naeq-aer tsaqler nyani, laejae laejae-aer daef ghae-awq laer nga. Tsawrhaq tiq ghaq navnav-anr maqtsaq maqdzoerler ni lavcoeq lavcoeq-aer daef ghae-awq laer taq maqngeur-eu gar nar, heu-aq, saqdeuq saqca khoer tav khoer maqbi byawq-ir ni, tav taf-aer bi daef ni gharduq aqjox-aer janr nga laer ngeur nar, tiq ghaq tirghaq lawr, tsaq aqjox paq nga, gardzaq garkawv maqbi dov-ar ni lawr, sarsuq ni tsaqler dzoerler-eu lafkhoer daefnya ni gharduq lavsav lavsav-aer daef lavle-awq ghaq teujeq bifnaeq laf mae. Taq-iq sanqbof lafkhoer nar laer boftaq mae de. ถ้าเป็นได้ ghaenya nar laer taq nga lawr. Aqkaq dawq lar beu, khar ghaenya-eu lof-aer laer taq nga nae, khar ghaenya-eu lof-aer, khar ghaenya-eu lof-aer nar beu maqghaenya-awq jav gar dur nga lawr ngeur mae laq? Lor mae de. ถ้าเป็นได้ laer mae taq dawq jir ni de. Maqpyeufler nya-awq jav ngar nae, aerkhawf pyeufler nya nar laer nga de. ถ้าเป็นได้ คือเท่าที่เรื่องขึ้นอยู่กับท่าน gardzaq garkawv heu nawq-anr jav nar de, nawq-anr jav nar, จงอยู่อย่างสงบสุขกับทุกคน nawq-anr jav nar, tsawrhaq yawqghaq navluf naeq-aer daeftsaq ni daef-awq jer. Aermawf dawqtsuif nar beu, garkawv tiqkawv lavhuiq-eu aqdui ha-anr jav, lavnyir-eu lavbyov-eu aqdui ha-anr jav nga nae, garkawv lavdov aqdui ha-anr jav, garkawv maqbi dovlar ni aqdui ha lavsav-awq aqdui ha-anr jav nga nae, aqdui ha-anr jav nar, lawr, taq-iq sanqbof lafkhoer nar, aqdui mae jer, ya lavsav-euq garkawv maqbi huiqlar ni, garkawv maqbi dovlar ni, yadaef. Teumirnae Kalizaq deuq-awr, Kalizaq armur lafkhoer-anr gardzaq garkawv maqbi dovlar ni, aqjox lavsav paq nga laer yashar noeq-a. Ngar Kalizaq mur hawsav-eu, Kalizaq mur-anr marjawv ni saqlaq geuf nae hawsav-eu smq mur byanlar dzeur ma. Kalizaq mur yawqmur navluf-anr tsawrhaq tiq ghaq navnav jawr mae lawr. กรรมการ keuvler-eu deuq lawr ler. กรรมการ maqkeuvler nar beu lof-aer uicuiv aqbawr bawrlar tsawrganr anr-eu lof-aer tsawrhaq deuq jawr nga nae, saqlaq naeq-aer sarpawr maqgaq-aer saqlaq-anr yaeqbawq saerlu-aer ngaeq mawf-eu, saqlaq geujeq ngaeqlar khawf ni-aq, paf dzandzan-aer mae lar lawr. Saqlaq heujeq maeq nga, aqduimaf saqlaq nae maeq lof maqya janr nga. Aqduimaf heujeq yageuf nga nae, aqduimaf Kalizaq mur saqlaq nae aer-eu lof-aer lof geuf nar, aqduimaf nae daefjeq daefkawv daefmanr lafkhoer cawv-aer nga de. Teu baqda mirnae aqdui-aq heujeq beuq geuf kar beur lawr. Jarlif lafkhoer aqmar jawv ni maeq-eu lof-aer ngar maeq nga nae. Aerkhawf Jarlif lafkhoer kharjav lof-aer aqdui ha maqya mr nga laer tiqdeuq navnav, baoq-eu civ navnav jav tiqdeuq navnav, yawqha saqmaqcir deuq nae yawqha-euq Kalizaq deuq nae maeqbawq bawqbawq-aer lavpyawv-eu saqlaq-anr bae yaeqbawq saerlu-anr janr-eu gharduq lawr, saqlaq maeqnan maqcaw tae mawf-eu baqda mirnae teujeq-aer ghae teu-aq, ngaq-euq daefzir lafkhoer nae puq haw mawr haw-eu jeq ngaeqdov laf ma de. Jarlif heudeuq lafkhoer marjawv ni aertaq nar, ghaenya nar garkawv ciqcurni, sarsuqni, tsaqler dzoerler lafkhoer daef ghae gharduq laejae laejae daef-awq jeq. Tiqghaq navnav nar tov-aer maqdaef mawf nga laer mawf deuq siq le lawr. Garkawv aqjox lavdov paq nga laer laejae nga laer lawr. Teu-aq Jarlif naeq-aer dawrnaq-aer mr-eu garkawv pyeuf nga nae teu nar beu, Miqyaer bae yalar picaw ler nga lawr ler taq-aer dawq nar lawr. Miqyaer nawq-anr bae, Miqyaer hawr nae nawq yawkaq yarkhaq jovdar nga laer khoergar jav nga nae, nar mrcif ngar ngaeqlar-eu nar aqgeujeq garkawv pyeuf nga. Lawr-eu shaer-eu navmaqtser poeqdzaeq-eu, lawr-eu shaer-eu navmaqtser muiqdzaeq-eu, lawr-eu shaer-eu navmaqtser poeqsawr lawqbaw dzaeq-eu aqgeujeq pyeuf nga laer ngeur nar, Kalizaq cawqcawq Kalizaq tsaqkhof dzoerkhof ler-eu jeq khoer mae. Poeqsawr lawqbaw dzaeq-eu, uqduq tanqnymr davler nae dawqcar navni carnya maqaer, uqduq tanqnymr lekeuv khoer nae nawr lafsawq zmqzmq-aer Miqyaer-euq gar arnavni mr khawf ngeur-iq, nawq-euq pyurshuir myawqganq damq-eu armyavni damq ler khawf ni ngeur-iq lawr. Khoernav maqtser poeqdzaeq dzaeq-eu jeq-aq aqgeujeq nga laer ngeur nar, Kalizaq cawqcawq Kalizaq tsaqkhof dzoerkhof ler nya-eu. Teumirnae Kalizaq tiq armur tiq mur navnav, or, ngaq ha irshaq shaq nya ler, tsawrshaq shaq nya, pyurshuir maqjav nya laer aer nga laer-aq lawr, poeqdzaeq-eu jeq aqdui ha jav bae pyurshuir myawqganq navmaqtser khoer aqgeujeq nga. Kalizaq cawqcawq Kalizaq gardzaq garkawv maqdov ni, Kalizaq armur tiq mur lafkhoer, ghoer-eu gaq lafkhoer ghoer laf ghoer caer yadaef yajawr-eu khoer mae de. Pyurshuir myawqganq jav-eu navmaqtser poeqdzaeq dzaeq-eu, nawr yawnya nya-eu jeq damq navmaqtser poeqdzaeq-eu, nawq-euq aryamq damq ler-eu, nawq-euq zir damq ler-eu navmaqtser poeqdzaeq jeq pyeuf mae. Khoer-aq, Kalizaq tiq ghaq cawqcawq tiq ghaq laer tsaqkhof dzoerkhof ler-eu lafkhoer Miqyaer naeq-aer cawqcawq tawq-aq cawqtav-aer Kalizaq armur tiq mur lafkhoer daefdzoer nya-eu poeqdzaeq dzaeq-eu jeq pyeuf mae. Teumirnae heugar ya urlar nae ya hawlar-euq, armyav ghaq urlar nae armyav ghaq hawlar laer nmr-aq, ngaq-anr maqpar mawrlar mae de. Heu dzeurlaf ngae lof-aer ความตื่นเต้น maqpar jav mir-a ngaq jir ni lawr. Aqjeq mirnae ngeur nar, urlar taq nae haw armyav ghaq nga laer ngaq-anr maqsiq lar mirnae lawr. Aerkhawf heugar aqduimaf urlar nae haw-eu tiq ghaq cawqcawq tiq ghaq teu-aq mawrlar taef lawr, nanqmyaq teu mawrlar taef de. Armyavni urlar taq nga laer aerkhawf ngaq-anr maqmawrlar taef nga. Nar heugar jir ni bofdav laf nyani khawf ni aqbi janr laer lavsav taq dzeur ma lawr. Heugar ardanq bae-awr nae hawlar-euq yawqghaq nav khoertav maqaer, maqngeur nar khawf ni-aq maeqnan hawpov-euq yawqghaq nav khoertav maqaer, Miqyaer-euq dawq yagaq ngae jawr, ngar aqjox-aer Miqyaer-euq dawq heu ngaq-anr aqjeq taf nya laer yawmuiq-aer sharnoeq-awr nae, yawqha-euq nuima-anr yawqha lavsav nae daef davle-awq. Tiqghaq navnav Miqyaer-euq dawq heulof yagaq nar, hae, miqtaev-anr aerkeuv mir-a, hae, miqtuv-anr aerkeuv mir-a, hae, gawr lawr, miqtir-anr aerkeuv mir-a laer heulof ghae mae lawr. Aqdui ha ngaq-anr maqtaf nya Jarlif ardeuv deuv-aq, ngaq-anr tiqjeq maqtaf nya. Aerkhawf heughaq-anr taf, heughaq-anr taf, heughaq-anr taf mir-a lawr. Mirtsaq tanqkhawr khoertav nawr khar noeqmawr nya khoerghaq nae taf gar nae, Jarlif ardeuv heudeuv-aq aqdui-anr maqtaf laer ghae nga. Aqdui-aq maqnar dawqpae taq-awr nae maeq-eu teu-aq lawr, aqdui-anr bitaf ni gharduq mae de, yawqha-anr bitaf ni gharduq, saqlaq guiqlanq dawqmaeq ler-eu teu-aq ma, Kalizaq aqyawf ghaq aqyawf-anr bitaf ni gharduq laer maeq-eu dawqtsuif pyeuf ma lawr. Nuir nae narhaq-eu yagaq-eu yawqghaq nav-anr bae bitaf ni gharduq. Teumirnae nuima ghanr tsawrhaq deuq nar beu aqjox ghae nga, ngaq-anr maqtaf nya, heughaq-anr taf mir-a, deuq ler mir-a, heughaq-anr bae tsaq mir-a, tov maeq-eu saqlaq-or heughaq mir-a de laer lawr. Heughaq-anr maqtaf, yawqghaq yawq-anr bitaf bitaf-aer. Teu nar beu, Miqyaer-euq dawq narhaq-euq arpyar uqdzan maqngeur nga lawr. Nishawr paeq wa khawf ni-aq, aryamq jav nar jir ni-eu ngaeqlar mawf mir-a. Aqcawq ngaeq gar narhaq-eu teu aqjox ya narhaq la laer lawr. Tiqghaq tiqnav aqcawq ngaeq gar narhaq teu aqjox ya narhaq la laer maqsiq nyani yaeqbawq-aer narhaq narhaq-aer daef-eu khawf ni jawr mae de. Lawr tsawrganr maqlanq larni lawr ler. Aerkhawf ngaq ha sanqbof dzawzaq deuq nar, yawzaq-anr ngae nae ya dzaw teu ma, kawv kaiq maeq-aer ngaq-anr taf nya, kawq-awr kaiq teu maeq-aer ngaq-anr taf nya, ngar aqjox ya bof nya larni gharduq laer ngaq-anr taf nya laer taef-aer, ngaq ha tov dzaw siq laf baqda mirnae kur aqgeujeq maeq aqgeujeq ja khawf ni-aq, ngaq lafkhoer aqjox-aer tser mr geuf nya nmr laer ngaq ha nmr-aq tov-aer dzaw siq laf baqda mirnae teu gharduq-aq tiq gardzaq maqjav lawr. Aerkhawf aqduimaf aqkaq 40 50 khof hawlar-eu, 60 khof hawlar, 70 khof hawlar deuq lawnmr-aq, uicuiv yawshaq nga. Aqjeq baqda mirnae nga laer tov-aer ngaq ha lof-aer dawq nuir nuir nuir-aer maqdzaw laf-eu baqda mirnae lawr. Tiqpov tiqnav yagaq-awr nae mr ghaq taf ghaq taf laer tov-aer lawr, kav miq beu le-awq nae-aq daedzae daedzae-aer miq beu beu le-awq nae daedzae daedzae lawr, miqcaer ceuq ghae le-awq laer daedzae daedzae jawr gar dur nga laer-awr, nar teu nar beu Miqyaer-euq dawq gardanr maqtsoeq ni pyeuf-ir nga nae heugar arsaq saqler ma de. Nymrcif ngaq nae ngaeq-eu garkawv kawv, tsaqkhof dzoerkhof ler-eu jeq-aq lawr-eu shaer navmaqtser poeqdzaeq mae laer aer-eu garkawv kawv-anr tafler-awr nae, aqdui aqjox noeq nya, ngaq nuima khoer aqjox noeq nya laer khawf ni-aq, heugar bofdav laf nya mae de. Maqngeur nar khawf ni-aq gawr laf-eu paw khawf ni-aq, bof-anr taq-awr nae bijav nya mae lawr. Nar arnan khawr nga par, nawmaf-anr bae ngar sanqbof bof khof lef ma de. Nar heugar aqnyir tiq ghaq ngaq-anr bae dawq narhaq laf lawr, Saqmaq-ir lawr, nawq-anr Saqmaq-ir laer boftaq nga, aqyawf tsawrmyanr nar lawr, Saqmaq-ir meuqlaer guq-ir jer. Saqmaq-ir meuqlaer guq. Nar ngar aqyawf profile lafkhoer urler nae aqyawf nae dawq ngaeq ngaeq cawq laer ghae khawf nae-aq, aqyawf-eu profile lafkhoer maqurler nya teu baqda mirnae maqngaeq khof nya lawr. Ngar aqyawf heugar bofdav laf gar gar ngar bof khof naeq khawf nae aqyawf gui maqsiq maqgui maqsiq. Nar teumirnae aqyawf bae khawf nae-aq tov ler-eu jeq nga. Nar teumirnae aqyawf nae dawq ngaeq ngaeq cawq ni gharduq maqsiq nya nya nga jir ni lawr. Nar ngaq-euq naqgaq shar nga lawr. Ghaenya nar ngaq-euq naqgaq cawq-anr bae yawkhav maqbif mawf nya. Aqjeq mirnae nga nar, aryamq ma lawr maqsiq nya ni maqsiq ni tov laf tiq ghaq navnav jawr-a lawr le. Ngar teunav nav-aer aryamq maqjav lawr le. Nar khoertaef-aer maqngeur, laer-awr taef caqkuir garkawv ya narhaq-awr nae, meuqlar jawr-eu bawgawqzaq tiq ghaq ngaeq le mae ngar jawrgar lawr. Bawgawqzaq tiq ghaq ngar jawrgar Facebook paw nae naqgaq ngaeq le-a lawr. Nar, ngar aryamq teunav nav maqjav beu, aqyawf hawq dzaqdzaq ngae yamq-anr bae dawq ngaeq bi ngaeq cawq laer par ngaeq lef nga siq. Ngar aryamq maqjav baqda mirnae laeq jawr jawr paq nga laer lawr. Nar aerkhawf ni-aq arcuiv maqgar khoer nar, saqnya maqmuiq aryamq bae saqler-a laf nar, khoer mirnae lor baqkaq nya lawr. Teumirnae-euq heugar shar-eu jeq pyeuf ma de. Ngaq nae ngaeqcawq nar ngaeqcawq-a nya mae, beuto shar nar khawf ni-aq, shar nya taef-a jeq maqngar bifnaeq-a ma de. Aerkhawf ni-aq Saqmaq-ir laer aer teughaq-anr bae-euq dawq ngaeq maqngaeqcawq nya nya laer aer-eu taef ma lawr. Nawr haw Saqmaq-ir ghaq haw hawrjawr nar de, ngaq nae khawf ni-aq tiqpov tsoqtsaq ni gharduq aqjox janrpaq nga laer khawf ni-aq, aqkar maeqhu paw janrnav lef taef lawr. Eu de, heugar arsaq saq ma de, ngaeq nar-awq ngaeq-aer ngaeq ngaeq-aer myanr-aer mya. Miqyaer lafkhoer nuisar of-awr nae, Miqyaer lafkhoer laqkhaq caer caer, Miqyaer lafkhoer nuijan ghaq khavlar khavlar-aer bidaef davlef mawf mir-a. Aqduimaf-euq Kalizaq daef yaeqdaef kawv-aq, mirkhanqzaq daef yaeqdaef kawv naeq-aer maqgawf ler nya, maqdzawr ler nya. Aqdui teu baqda mirnae, lawr dawr naq-aer aqjox daef-eu garkawv-anr taf-ir nae, heugar lafkhoer lar ur-awr nae วิถีชีวิต santae-aer marjawv ni ghae Kalizaq daef yaeqdaef kawv heu narhaq tser nar, aqdui ha-anr siqlar taef-a. Nar teu nar Miqyaer-eu mirkhanq-anr geur-eu tsawrhaq-eu daef yaeqdaef kawv pyeuf-eu mae. Yawqghaq nav khoertav Miqyaer guiqlanq keuvle luf-ur heugar nae arsaq saq ma. Bye bye ครับ.